Hei, Olja on siin. Nüüd see kanal on põhimõtteliselt, küll laias mastaabis on see pigem autokanal, aga põhitee on tal niisugune tee ise või tee koos sõpradega ise, et niisugune asi. Ja nüüd siin suvel tuli välja video sellest, mida ma kevadel tegin oma majaga või täpsemalt maja juures asuvate kuuridega. Nimelt, meil oli siin 2 kuuri, kui me maja koos kliendiga ostsime ja me ei tahtnud neid kuure. Nii et siin suvel tuli välja siis video sellest, kuidas ma kevadel korjasin välja sealt ülipalju kraami. Ja nüüd, kui me vaatame neid kuure, ega neid kuure enam ei ole siin. Nii et nüüd vaatame, mida me siis selle suvega tegime, kuidas need kuurid ära kadusid. Tere, mina olen Pagassi Kremlin. Alustame siis täiesti algusest. Kuurid olid tühjaks veetud, aeg lammutada. Kõigepealt alustasin ma katusest. Katus oli meil eterniidist ja ta ei olnud absoluutselt kõige paremas seisus. Alustasin ma tööd vaikselt. Kõigepealt läksin sinna lae peale pööningule, lõin naelad altpoolt välja ja siis võtsin niimoodi paani haaval, võtsin seda eterniiti sealt pealt ära. Ja mida rohkem ma eemaldasin seda rohkem tekkis mul tunne, et midagi nagu kurja jälgiks mind. Ei tahaks ju katust lammutada ja värki, aga seal on mingi erilase pesa ju. Mõtlesin, et kuidagi sumisev on olla. Ja siis see oligi põhimõtteliselt kõik, mida ma selle esimese päevaga jõudsin teha, sest et esiteks meil olid herilased ja siis hiljem hakkas ka natukene vihma sadama. Nüüd andis kuldaväärt nõu, et herilase pesa tuleks eemaldada öösel, kui herilased seal sees ilusti magavad. Tuleks panna kilekott nendele peale ja siis pesa küljest ära tõmmata. Nii et vaatame, kui hästi see meil õnnestus. Mulle ei meeldi herilased. Need teevad sots, nii et saadame Ketu tegelema nendega. Ketu, siit tilgub. Ketu evatarkus oli see, et pane kilekotti öösel, kui pime on. Mulle teine kilekott on vaata korra. Ma ei ole üldse erutatud sellest. Ma ei ole nagu üldse erutatud sellest. Mehisem kui mina. See ei ole üldse lihtne nende künnastega. Aha. Seda ei ole üldse lihtne siit ära saada. See tuli ära sealt. Jah. Late night shenanigans. Surisev ja sumisev kott siin. Seda on vaja kinni siduda. Ma hoian seda tugevat. Äkki nüüd pidemist mõistlikum. No. Nagu mul on natuke kahju, vaata. Aga samas nagu nad varsti näevad tähekesi ja neil on kõik. Jah. Kuule. Ei, ma ei taha, ma kuulen. Hoia eemale minust. Kas ma viskan alla või? Ma vist viskan alla, sest et nagu... Ma ei taha hoida. Ok. Jäi kinni kott või? Tundub.
Jõle vihane on teine. Ja ei noh, tegelikult see käis ikka nii lihtsalt, et ma oleks ise ka saanud seda teha, aga noh, tead, siin pikk päev ja liigesed valused ja tead, ei hakka. Ja. Nüüd järgmisel päeval hakkasin ma kivist kuuri katust eemaldama, sellepärast, et kuigi me eemaldasime erilasepesa sellest puidukuuri katuse alt, siis mõned erilased olid vist ööhotellis veetnud või midagi, igastahes nad tulid oma kodu otsima ja nad ei leidnud ja siis nad olid üsna vihased. Ja ma võtsin teiselt poolt. Veini viiuldaja soon to be ex-katusel. See oli meil siis peale tööpäeva ja õhtul ma jõudsin enamuse sellest katusest maha tõmmata ning ka ära täita siis käru järgmise koormaga, mis on teel jäätmejaama poole. Ning see oli siis kõige esimene käruvedu TDS-il. Ja siis peale seda tuli uus nädalavahetus ja koos sellega ka uus abimees, Oliver. Sõber Oliver, kes on meil siin ka kanalil natukene varem olnud, kui ma siin TDS-i sildu tegin, siis tema tuli meil appi ning ütleme nii, et 2 pead on 2 pead, aga noh, üldjoones ega see IQ nüüd meil 2 peale väga palju juurde ei tõusnud. Aga siiski mingid edusammud sellel lammutamisel olid. Liiguta seda side to side. Katus käib side to side normilt, näe. Ma panin tähele lihtsalt, kui see tegi... Oot, ära nüüd nii hulluks ka mine. Pärast käid koos katusega alla. Hull klemme. Ümber lükata. Kui ma nüüd ära võtan, siis ma lükkan selle ümber lihtsalt muul. Teiselt poolt ka veel vaja, aga põhimõtteliselt küll, jah. See kuur ka liigub ja see teine katus ka liigub. Tea, kas need sarikad on omavahel ühendatud või veel? Minimaalsel viis. Sellepärast ma küsingi. Sina oled valmis kuurile. Kaks on maas, üks on... Nad on lahti ka või? Jaa, nad on lahti kõik. Minu tood kiviosa. Sina tooks kiviosa lõhkuda või? Kolmas tööjään ja need ja need tulevad. Sa võid ise saada koksida kiirusega. Abedjats! Emme, minu tood kivi teil. No mine koksikivi seina. Jah, see on kohtukus on. Jään toa. Või on lisastemi. Kui eterniit ning roovid ja sarikad olid enam-vähem lammutatud, siis oli aeg teha katuse pealset või noh, lae pealset sellisel juhul natukene tühjemaks. Kes see need sarikad sinna pani? No.
timber. Nüüd, kui siin kaamera ees Oliver tegi seda puidukuuri katust, siis mina tegin peale teda kivist kuuril katust ja see katuse lammutamine, kuigi keegi mind ei filminud, siis katuse lammutamise protsess oli enam-vähem samasugune. Ja kui nüüd kõik sarikad said eemaldatud katuse pealt, siis hakkasime katuse pealt ära puhastama ka kõiksugust heina ja linaluud ja kõik, mis seal soojustuseks või loomadele kõrvale pandud oli. Lihtsalt selleks, et see tuulega minema ei lendaks kuskile teiste hoovi. Lumelabidas, lumelabidas. Ei oleks suutnud uskuda, et ühest väiksest, võrdlemisi väiksest katusest tuleb nii palju siis seda sarikamaterjali ja muud pudipadi ning sealt laepealsest tuleb nii palju seda linaluud, soojustust ja ka heina. Ja muidugi see otsasein seal, see oli nüüd küll ümber lükatud, aga ta oli ikka veel kuuri küljes kinni metallist nurkadega. Nii et käisime kiirel tiirul ehituspoes, ostsime metallisae lehe ja leidis ka see muralahenduse. Oi. Üks on tehtud. Põrand vetrub nii palju. See kuur ise vetrub nii palju. Tada! Kui katus oli läinud, laed olid enam-vähem puhtad, siis tekkis Oliveril potentsiaalselt geniaalne idee, et mis me ikka seda vana, logisevat, mädanenud, ebastabiilset kuuri ikka tükkhaaval lammutame. Mul on ju võimas pemm, äkki ostaks nööri, seoks nööri ühe otsa pemmi külge, teise otsa kuuri külge ja tõmbaks selle maha. Tundub ju lihtne. Ja eks ta nii vaikselt läheb või antud hetkel ei läinud. Nii et otsustasin teha natukene veel struktuurset kahju meie kuurile. Tule veel! Oi, vale koht. Veel vaja struktuurset vigastust või? Mõtlen paar korda veel ja küll ta hakkab tulema vaikselt, jah. Oota korra. Enam üles, ma olen nii mudas.
aga tule otse. Ja. No juba ragiseb palju paremini. Veel. Kohe tuleb. See vankumatuna. Tõmba edasi lihtsalt. Sa pead siia poole nüüd tulema. Раз, два, три. Mida? Kuradit! jah, no eks oleks saanud paremini, aga noh, mis tehtud, see tehtud ja tagasiteed enam ei ole. Vaata. Muidugi sellega, et siin asunud puidust kuur natuke nuperkuuti läks, tegi see kahju ka meie siin kohas asunud kivikuurile. Aga noh, ega otseselt vahet ei ole, sest kuigi me olime alguses natukene kahtlevad, siis üsna kiiresti otsustasime ära, et ei, me ei hoia ikkagi seda kivikuuri alles, sest et selle asukoht ei vastanud meie otstarbe vajadusele, ütleme niimoodi. Nii et mingi hetk tuli puhkus ning koos puhkusega tulid uued abimehed. Ehk siis nimelt meie oma 57 Even, minu sõber Steven. Kes tegelikult oli juba kuid ennem ennast kirja pannud, et juhul kui läheb kivikuuri lammutuseks, tema tahab olla esimene käpp selle kallal. Temaga siis alustasime korstnast, mis asus enam-vähem siin ja otsustasime, et turvalisuse huvides tahaks alustada kuskilt korstna otsast, et see korsten võimalikult selle kivikuuri lähedale maha langeks. Ja noh, lammutamiseks kasutasime haamreid, sest et antud hetkel, kui me seda tööd alustasime, meil mingisuguseid paremaid tööriistu käepärast ei olnud. Avakoksud või? Minecraft ma pean selle poolega pikaks võtta. Nagu näha, see lahendus ei olnud kõige pädevam. Nii et mis me siis tegime, oli see, et tassisime redeli sinna lae peale, mina ronisin sinna otsa ja hakkasin täiesti otsast kõige kõrgemast tipust seda korstent lammutama. Meie õnneks oli see korsten üsnagi rabe.
keldriga hakanud. Nüüd me jõudsime tugevate kivideni. Natuke lahti taga. Vaata, nüüd see juba kõigub. Aga ma arvan, et kui seda juba lükata niisama, siis ta kukub lavalt ära. See on peaaegu sinu pikkune ju, see oli veidi pikemene kui sina. Steven on mingi 5 meetrit pikk. Pigem. Oli 1,5 minna. Nois. Korsten kes? Korsten kus? Mulle ei meeldinud, et ta minust pikem. Steven on mingi 5 meetrit pikk. Ma pidin tegema veits assertima oma dominantsi. Ei ole näinud. Vaata, mulda täis kõik. Ja korstna seest oli veel pisikene korstna pardikene. Korstnapart. Yeah. Kui meil korsten juba maas oli, siis saime hakata pihta seinte lammutamisega ning selleks võtsime appi juba natukene pädevamad tööriistad. Aga ega see ka kõige kergem ei olnud. Kui sa ära väsid, ma võin ka panna. Oi. So. No, väikselt tuleb ju. Ma anna. Teeme vahetust. Pane sinna uksepida lähedale üks korralik pauk. Siia nagu või? Jah. Aga pane nagu niipidi, sellisel suunal. Jah, jah. Vahetust või? Vahetust jah. Ukse raamaniku tugevna. On küll ja varsti kukub ka. Ole valmis eest ära astuma. Taha panen selle tiku, panen selle, tahad ära liiga isa või? Mis tikk? Vaat seal on hästi peenike osa, vaata seal. Kui sa paned, mitte see, allpool isegi. See või? Põhimõtteliselt jah. No jah, puidu osa. Ukse raam on ikka tugev. Vahetust või? Võiks jäledalt seda sinna lüüa sealt. Aga ei julge nagu sealpool olla samal ajal, on ju. Sealt on halb ära just. Jah. Mõtleme korra. Jah. Mõtlesime ja siis hakkasime tegutsema teiselt poolt. Nii. Augu sisse. Vahetus või? Vaata ise ka, kui seal on.
sealt olla küll valmis eest ära tulema. Ossa raisk. Jaa. Siin on seest kinni vaata. Vaata see terve see konstruktsioon võib hakata väikse kukkuma, see nurga osa, ma arvan. Näita neile. Vahetas see? Üks veel. Ossa raisk. Suured kõik lahti. Hakkas korra spooky, jah? Jaa. Sealt tuli ka stahv peal. Jab. Ei, see tegelikult väriseb räigelt, kui lüüa. Jah. Ma ei tea, kas minu löökidelt oli näha seda, aga kaugelt on näha. Jaa, on küll näha. Kadada. Äkki selle puidu asja saab lahtiselt kangutada, see praegu on siuke segav faktor seal. Mõeldud tehtud. Ukseraam Bigon kuskil siin hunnikus. 'Cause I'm still standing. Ta-da-da-da-da-da. Vitski selline sõita. Räägin, need on ehitatud 100 aastat, et kestavad 100 aastat. Me võtame need 40 aastat liiga vara maha. Kuule, sa oled pika. Steven on mingi 5 meetrit pikk. Äkki pane ülevalt alla. Sul metall ala sees. Jah. Pane ülevalt alla. Tünne samale võlvile. Jah, vaata, mis ta teeb. Oi jah. Näed, ilmul pudrudega tuleb proovi ka. No. Puhkaid. Nice. Jah, siin on puhkuse järgi lasav. Puhkus. Jah. Kui meil Steveniga käed juba pudrust tehtud olid, siis külas olnud naise vennanaine Anu otsustas, et tema tahaks ka hädasti käed külge lüüa ja kes oleme meie, et teda keelata. Nüüd on suht lahtisi. Aga ma panen veel paar tutukat. Kuva tutukat, näe. Ta tuleb ka. Ma lähen ka. Nüüd tuleb Jaan ja näitab, et kui lihtne on töö lõpuni viia. See kohe lendab ka. The cameraman never dies. Vaata, kus see ära valinud on lagi juba. Ja on see täiega siia poole kaldu. Jesus. Äkki peab teiselt poolt ka vits võtma või? Seespoolt ei ole mõtet vist.
see hakkas siia poole kaldu juba. Hakka pigem äkki sealt poolt nüüd hüpeldama või? Ülevalt murdus lahti ka. Jaa. Vasakult ülevalt, vaata murdus lahti sul. Pole minu poole või? Vaata vasakult ülevalt korra. Murdus lahti. See hakkab sinu poole tulema praegu, jah? Jah. Kohe tuleb alla. See tuleb jah niimoodi siia viltu, siia samma. See kukub siia ette. See lagi tuleb nagu poole nisti alla. Vägisab. Koos on pikad. No. Tuleb. Praegu, et silm nähtavalt tuleb, jah? Tuleb ta, jee. Kuskilt kinni vist. Tule nüüd. Veerand lage tuli. Vaata, Jaan, see betooni osa, vaata, mis seal akna kohal on. Ma arvan, et see jääb kinni. Tuleb. Nüüd peab sealt palgist tõmbama küljavad. Mis teeks sul meid? Hakkab tulema. Kohe see ragi läheb ära. Kaua ma ootan nüüd? Tuli. Oled jäts. Tänaseks kõik. Kõik jah. Tänaseks kõik. Nüüd järgmine päev tulid külla Rasmus ja veel üks Oliver. Ja noh, ega nemad ei saanudki olla niimoodi siin, et nad ei laamendaks. Kuule, see kivi tuleb sealt keskelt ära. Küll, jah. Siis on nagu Nerfi püstolitega, et vahepeal lähed korjad kuulid kokku jälle ja... Mine pekki. Need olid koos oma. Oota, mu jala all on kivi. Mul läks siit silma. No ei lähe ju. Oliveril läks ka asi tõsiseks. Kuule, kus on nii palju kive siin? Joo. Sellest võiks meeldus on. Ei. Andke see kuvalda, ma viskan sellega. Hea töö! Sina kaotasid jengas. Aga... Võta paar noksu peale. Tagasi seda. Kinni. Ma tuligi siia müüri, kui sa oled põtseb praegu.
väike grill. Väike peksmine. Noh, pane nüüd üks pauk. Ma väga ei taha jätkuvalt. Kuidas seletasin, miks? No pane üks pisikene. Do it for the gram. Rasmusel on püha viha sees, noh. Aga seistit küll ei ole. Prillid on ees. Tõsi. Pomps. Vähemalt keegi tegeleb päevakohase asjaga. Tegelikult see on küll päevakohane. Palav on. Me tulime siia välja, et grillida ja siis kõik hakkasid loppima. Saime siin õhtul ilusti grillitud, saime siin õhtul ilusti söödud ning siis Rasmus ja Oliver viisid Steveni ära. Aga ei tasu muretseda, sest et järgmine päev tõi uue abilise, teise Oliveri. Või noh, esimese. Saad aru küll? See on ka lammutud kuuri, jah? Ei, mitte Paado ammutan kivide. Safety. Nüüd, kui suurem enamus nendest kuuridest lammutatud on õige aeg natukene hoovist seda sodi vähendada, nii et nüüd panime mõlemale Bemmile kärud järgi. Hoovi pealt veetud sarikad, muud asjad. Seda kuuri pole puutunud. Sellel kuuril, siin ei ole kuuri. Siin ja ei ole enam midagi. Ja siis lähevad tellised, lähevad minema tervemad. Kogume siia euroaluse peale, alustee. Ja kõik, mis on pudi, siia. Ja siit maalt edasi oligi põhimõtteliselt koristus. Lõikasime lage tükkidena ära, koristasime kivist kuuri põrandat, jälle kogume tervemad tellised kokku ja nii edasi. Ja siis, kui lagi lammutatud on, siis liigume edasi seinte juurde. I'm still standing. Ja siis jälle koristus. Nüüd sellest viimasest koristuse klipist on möödas mõni kuu. Selle ajaga oleme siit üles võtnud kogu selle puidust kuuriosa põranda, kõik kuni nende plokkideni välja, mille peal ta seisis. Samamoodi võtsime ära kõik müürid, mis olid siis selle kivist kuuri all. Natukene jäi veel siia, aga pole nagu lugu. Saime ära tehtud omale talvepuud, ilusti riita laotud. Nüüd see aasta puukuuri ehitada ei jõudnud, ei jõua, nii et ajutiselt siis vana eterniit peale ja vanad telliskivid omast käest võtta ja vanad puujupid ka kuuridest, et ikkagi maksimaalne taaskasutus ja puud on enam-vähem kuivad. Okei, siit tuleb veel natukene juurde mõelda, aga jah, siukseid tervemaid telliskive, mis siit alles jäi, mida saab kasutada millegi muu ehituseks, tuli päris mõni tükk. Samamoodi siin on ka hunnik maakive, mis tulid siis sellest müürist, mis sinna telliskivikuuri alla jäid.
ja nendega tuleb nüüd tegeleda. Telliskividega on lihtne, need lähevad uuesti ehituseks, muidugi sealt ei tule mingit struktuuri, vaid siuksed rohkem iluasjad. Küll kasutame ise ära, küll kasutab perekond ära, maakividega veel mõtleme, mis me teeme. Ja noh, siin on vaid osa puitu, teeme sellele puidule ka siis ringi peale. Mis selle puiduga siis saab? Noh, enamus siit on mädad, need lähevad lihtsalt lõkkesse. Enamus jaanituld sel aastal oli meie kulul. Nii et jah, see tuleb veel siit ära likvideerida, see suur uks tuleb veel lahti võtta, see seinatükk tuleb ära võtta, lõigata natukene ampsatavateks tükkideks ja käruga ära vedada. Kuid mis siin plaan edasi on? Nüüd on meil sügis käes, enne veel kui talv tuleb, kõigepealt tahaks selle hoovi ära koristada ja noh, puukuuriga läks nagu läks. Nüüd antud hetkel on siis see, et seal kohas, kus see suur juhe on, seal oli komposti hunnik, selle vedasime ilusti laiali. Siit on juba näha, et tuleb natukene seda kruusa või noh, sõelmed või mis iganes ta tehniline nimetus on, mina ütlen kruus, see tuleb kõik siia alla ja siia puidustkuuri kohale tuleb pisikene aiamajakene ja järgmine aasta tuleb puukuur ilusa õhutusega. Nüüd katkisemad telliskivid, mis sellest kivikuuri lammutamisest alles jäid, need kohjasime siia mäeks, panime veel igast pehmendust, heina, sodi panime siia peale, no mitte sodi, aga niisugust bioloogilist materjali, siis vedasime siia ühe kuhja kruusa peale ja siit komposti hunnikust ilusat värsket musta mulda siia juurde ja tekitasime siia süksev mäe ja plaan on järgmisel kevadel, et siia kohta tuleb siis laste mängunurk, et tuleb ilusti liumägi, võib-olla mõni taimekene, paneme siia kanti üles liivakasti, paneme kiiged, muidugi kõik see tuleb veel ära koristada, aga noh, mis ma sellest ikkagi filmin. Nii et jaa, tööd on tehtud, aega on läinud päris palju, iseenesest oleks lootnud, et sellega läheb natukene kiiremini, aga jah, otseselt midagi ette näidata ka veel ei ole peale suure segaduse. Aga vähemalt endal on sees hea tunne, et ikkagi eestimaine käsitöö. Nii et nüüd, nagu eelmises maja videos või kuuride videos, kuidas seda iganes võtta, kui ma siis lubasin, et vaatame kokku, kui palju sodi sealt kuurist tuli, lööme ilusti kõik numbrid kokku ja räägime siis siin ausalt ka, sest et muidugi kõik huvitab ju see rahaline pool. Võtan siit oma telefoni märkmed ilusti abiks, loen ilusti väga soravalt ette, teie poole ei vaata, et ei tekiks mingisuguseid vigu ja panen siia juurde igasuguse info, et kui palju meil kokku läks. Nii, esimene trip jäätmejaama oli meil 120 kilo ja 14,64 € ehitusjäätmeid. Teine trip oli meil ehitus peno, plastmassi ja tekstiili, sealhulgas siis põhiliselt vanad riided, oli 40 kilo ja maksis see 4,88 €. Kolmas trip oli meil 60 kilo riideid, plastmassi, kummi ja mööblit, pluss 20 kilo veel eraldi asbestist tehtud mingisugune toru, mis on eri hinnaga ja kokku läks siis 10,98 €. Neljas trip jäätmejaama, meil oli 40 kilo plasti ehitusjäätmeid ja natukene veel vanu riideid, 4,88 €. Jäätmejaama trip number 5 oli 140 kilo ehitusjäätmeid, plasti ja natukene ka puitu, mille maksumus oli 17,08 €. Trip number 6 oli 120 kilo vana mööblit, 14,64 € läks maksma see. 7. trip oli meil 80 kilo ehitusjäätmeid, sapiseepi ja põhku ja plasti ja puitu neil natukene, 9,87 €. Trip number 8, 40 kilo ehk terve kärutäis kilet, ehituskilet ja üks pisike kott tekstiili, 4,88 €. Trip number 9, 60 kilo plasti, puitu, toole ning autojuppe, 7,32 €. Trip number 10, 20 kilo õllekasti, pappi ja vanapaberit, papp ja vanapaber muidugi on tasuta, 2,44 €. Trip number 11, kärutäis pappi ja vanapaberit, millest 20 kilo oli juba plastiku alla kvalifitseeruv papp ja vanapaber, mis on siis, kui muidu on papp ja vanapaber on tasuta, siis see oli juba nii määrdunud ja läbi vettinud, et see läks juba plastiku alla ja 2,44 €. Jäätmeka trip number 12, 60 kilo ehitusjäätmeid, tekstiili ja puitkaste, 7,32 €. Trip number 13, 80 kilo plasti ja tekstiili, 9,76 €. Trip 14,
60 kilo ehitusjäätmeid, klaasi ja plasti, 7,32 €. Jäätmejaama tripp number 15. 100 kilo ehitusjäätmeid, plasti ja pappi, 12,20 €. Jäätmeka tripp number 16. 60 kilo ehitusjäätmeid, plasti, puitu, pappi, tekstiili, elektroonikat, metalli ja klaasi, 7,32 €. Metall oli väike kogus, jõuame vanametallini. Jäätmejaama tripp number 17. 200 kilo ehitusplaate, ahjupotte, plasti, puitu, sodi ja natukene ka ohtlikuid jäätmeid, 24,40 €. Ja siis sai veetud ära terve kärutäis heina ja seda linaluud, muud soojustus, see oli 80 kilo, 4,46 €. Nüüd sinna juurde viisin ma ära ka kõiksugu vanarauda, mis ma leidsin kuuridest kokku. Selle arvelt saab natukene raha tagasi. Nii et vanaraua tripp ühel päeval käisin 2 korda, oli meil siis 6 kilo vaske, 170 kilo terast, 140 kilo plekki ja 13 kilo alumiiniumi. See vähendas meie summat 118,10 €. Järgmine vanarauatripp oli meil 190 kilo plekki, 50 kilo terast, 8 kilo alumiiniumi ja see vähendas meie summat 54,60 €. Ja siis sattus siia otsa veel üks vanaraua tripp, milles oli meil siis 90 kilo plekki ja 70 kilo terast ja see vähendas meie summat 27,80 €. See oli põhimõtteliselt siis kõik see, mis me kuurist leidsime. Nüüd kuuri enda utiliseerimine, natukene parem. Noh, siin sa näed juba vahenumbreid siin mõlemal pool minu pead, et mitu kilo läinud on ja kui palju me oma taskust maksnud oleme. Nüüd osad tellised on seal, osad tellised on seal. Puiduga on ka lihtne lugu. Et noh, midagi, mis siin põletamiseks ei kõlba, ehk see ikkagi on rännanud ja rändab edaspidi ka jäätmejaama, aga enamus sellest on ikkagi põletatav, küll mitte kütte eesmärgina, aga noh, lõket saab ikka ju teha. Ja jah, aga lisaks sellele olen siin ära viinud ka hoovikoristuse raames 60 kilogrammi ehitusjäätmeid, 3 kilo olmet ja 3 kilo plasti, mille summa oli siis 9,63 €. Ning siis järgmine kõige hullem asi, mis on eterniit. Siin on meil märksa vähenenud hunnik, ehk sa videost ise nägid ka, kui suur see vahepeal oli ja natukene on seal ka. Viisin mina ära ühe kärutäie 440 kilo seda eterniiti ning 76,38 €. Lisaks veel kuurikoristus juurde. Paneme siia juurde ilusa ümmarguse arvu 1000, sest et 1000 kilo sai ära viidud siit ohtlikku jäätmeid mitmel erineval korral erinevatesse kogumis talgutele siis sai ära viidud tasuta jäätmejaama, nii palju kui meil lubatud on, sai ära saadetud isaga Tallinnasse, et Tallinnas olid talgud terve tema pagassi täis ja siis siit läks ka üks suur kärutäis siia kohaliku talgutele, kus koguti ohtlikke jäätmeid ja sealhulgas oli väga-väga palju vanu värvipurke, värvilahusteid, bensiini, mootoriõli, kütust, tärpentiini, igasugust staffi. Ma ei tea, kas see tuli täpselt 1000 kilo, aga nagu okei, 800 kilo kindlasti. Paneme 800 siis, muudame need numbrid ära. Nii et jaa, nagu sa näed, summa on siukene, ise ka ei tea, ei taha ka teada, aga eks ma siis pean teadma ja seis on siukene. Kuurid on lammutatud, kuurid on tühjaks tehtud, kuurid on lammutatud, hädavaevu, aga on lammutatud ja siit edasi ainult paremuse poole. Et millalgi paneme siin aiamaja püsti, järgmine aasta ehitame kuuri ja ongi selleks maja videoks kõik. Nii et kui sulle meeldis see video, sa võid sellele panna like'i. Juhul kui sind huvitab teise asjad, kas siis maja juures või siis pigem autod, et autode teema on mul ka siin päris läbiv. Et siis sa võid siia kanale subscribe ida, juhul kui sa seda teinud ei ole. Ja kui sa jõudsid siia lõppu, võid sa kirjutada vanaraud, mis aitas väga palju meie lõppsummale kaasa.